Любовь Мартьянова, Марина Карягина, Геннадий Айхи, Николай Исмуков тата Петӗр Яккусен. Ҫак ҫыравҫӑсен сӑввисене Раҫҫей халӑхӗсен хальхи литературин антологине кӗртнӗ. Халӗ унпа кашниех паллашма пултарать. Пысӑк та хулӑн кӗнеке валли Раҫҫейри 57 халӑх ҫыравҫисен сӑввисене суйласа илнӗ. Сӑвӑсене авторӑн тӑван чӗлхипе тата вырӑсла пичетленӗ. 200 ытла авторпа паллаштарать вӑл. Ҫакнашкал антологи халиччен пулман, палӑртрӗҫ ӑна пахалама пуҫтарӑннисем. Йышӗпе пӗчӗк халӑхсен чӗлхине упраса хӑварасси тата вӗсен паллӑ ҫыравҫисен ячӗсене ҫӳллӗ шая ҫӗклесси паян питӗ ҫивӗч. Юлашки ҫулсенче вӗсене вырӑсла е ытти халӑх чӗлхипе куҫарас тӗлӗшпе никам та тӗллевлӗн ӗҫлемест. Ҫавӑн пек пысӑк кӗнекене те кӗнекене ман сӑвӑсене кӗртни питӗ пысӑк савӑнӑҫ-ха вӑл маншӑн. Эпӗ ӑна пӗлеп-ха, манран ытларах лайӑхрах ҫыраканнисем те пайтах кӗртнӗ пулсассӑн савӑнатӑп. Кӗнекене алла тытса куртӑм ҫеҫ мар вуларӑм та. Унта мана ӑна Исаев Юрий Николаевич яла пырса шкулта ҫынсем умӗнче парнелерӗ. Питӗ савӑнтӑм. 700 ытла хайлавлӑ пухмача Раҫҫейри литературӑна, кӗнекене кӑларассине тата вулассине сарас енӗпе ӗҫлекен комитет кӑларнӑ. Кунпа ҫырлахасшӑн мар вӗсем. Малашне ача-пӑча литературин антологине тата проза пухмачне хатӗрлеме тӗллев лартнӑ. Республика кӑларӑм валли Дина Кустова, Расиль Мухаметов.